maluoy ka, lay. Ayaw unsa siya, lay. Wa man siya sala, lay. Lay. Wa man mi kabalo unsa iyang gihimo, lay. Nga nisunod sa dya, lay. Lay, ha? Butan man ka, lay. No, lay. Butan man ka, ha? Butan man na among alay, good, oy. Di man namang unsa, good siya. Ayaw niyo unsa siya, lay, ha? Lay, buhi lang siya, lay. Tawagon na mo to among amo na, lay. Imong amo, lay, ha? Kao makalay. Ayaw siya hilabti, lay. Wa mami kabantay ming sunod siya dya, lay. Ay lang lihok lang ga, ay lang lihok lang ga. Kaya ko imo siya ikapulihok ko niya magkay balik tarun jud. Gilak na niya imong paagang. Agay, ginoo ko, lay. Maluoy ka, lay. Lay. Lay, maluoy ka taon, lay. Ayaw taon, lay. Langga, ano ning sulod magkadya, langga? Kabalo man jud ka nga buaya na jagang. Langga, buwa. Loy, maluoy mo. Maluoy ka. Lay, jalak ko jud, lay. Ayaw na siya dadagasa, lay. Lay, ayaw na siya baliin, lay. Maluoy ka, lay. Butaan mo na si alay. Langga, ayaw na siya ikapa, langga. Langga, ayaw langgang. Ay lang lihok, gang. Agoy, ginoo ko, Lord. Jesus, lay. Maluoy ka, lay. Diyos, alay. Lay, ayaw sa tarong ka na, lay. Diyos ko. Please lang. Kitabang mo tawon. Kasi may nakaunin mo dong misulod